Yo maté a mi hermano gemelo con mi silencio. Cada noche. Desde que teníamos 15 años. Su fantasma me susurraba al oído: ¿por qué no me defendiste, Álvaro? Y la respuesta siempre era la misma: porque el miedo era más fuerte que el amor. Y en Cádiz, el mar arrastra secretos como conchas rotas. Aquella mañana en la misa de la catedral, cuando su voz rompió el aire como un rayo de sol en la tormenta, supe que el infierno no era el castigo de Dios, sino el que yo mismo me había construido. Pensé que el mundo se acababa el día que mi abuela nos separó. Julián y yo éramos como dos mitades de una naranja sangrienta, pegados desde el vientre de nuestra madre, que murió dándonos a luz en una noche de levante que azotaba las calles empedradas de Cádiz. Éramos idénticos, ojos verdes como el Atlántico en calma, pelo negro revuelto que olía a sal y a jazmín del patio de la casa en el barrio del Pópulo. Pero mientras yo era el que callaba y obedecía, Julián era el fuego, reía fuerte. Bailaba flamenco en las fiestas del Carmen con una gracia que hacía sonrojar a las vecinas. Y me defendía de los matones del colegio con puños que parecían alas de gaviota. Nuestra abuela, doña Carmen, nos crió con mano de hierro envuelta en rezo. Viuda desde que mi abuelo se ahogó en un naufragio frente a las costas de Tarifa. Ella cargaba el rosario como una cadena al cuello y repetía que el pecado era peor que el hambre. Vivíamos en una casa estrecha, con paredes blancas encaladas que absorbían el calor del verano gaditano. Y un patio donde el limonero daba frutos amargos que ella decía que curaban el alma. Dios no perdona a los que se desvían del camino recto. Nos sermoneaba mientras pelaba patatas para el gazpacho. Sus ojos negros fijos en nosotros como si pudiera leer el futuro en nuestras pupilas. Yo era el bueno, el que estudiaba en el Instituto Salesiano y soñaba con ser ingeniero naval. Como los hombres que construían barcos en el astillero de Puerto Real. Julián, en cambio, era el problema. A los 14, lo pillaron besando a un chico del equipo de fútbol en el callejón detrás de la playa de la Caleta. No fue un beso de niños juguetones, fue uno que duró demasiado. Con manos que exploraban como si el mundo se acabara esa tarde. La abuela lo supo por la lengua viperina de la portera, que juraba haberlo visto con sus propios ojos. Aquella noche, el infierno se instaló en nuestra casa. «Eres una vergüenza para esta familia», le gritó ella, blandiendo el cinturón de mi abuelo como si fuera la espada de un arcángel. Julián, con la boca hinchada y los labios partidos, no lloró. Me miró a mí. Su gemelo. Su confidente. Esperando que yo dijera algo. Pero yo, cobarde de 16 años, me quedé paralizado en el umbral de la cocina, el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Mamá, no es pecado amar, murmuró él. Pero ella lo abofeteó tan fuerte que el anillo de oro le abrió una herida en la mejilla. Amor de sodomitas. Eso es lo que es. Mañana te vas. Te entrego a los tíos de Sevilla, ellos te enderezarán. No fue una amenaza. Al amanecer, mientras el sol teñía de rosa las murallas de la ciudad, un coche polvoriento llegó al patio. Eran primos lejanos de la abuela. Gente de interior que olía a tierra seca y a miseria. Julián, con una maleta raída que apenas contenía su ropa y un viejo ukelele que habíamos encontrado en el desván, me abrazó por última vez. Cuídame el alma, Álvaro, me susurró al oído. Su aliento cálido contra mi cuello. Yo asentí. Pero las palabras se me atascaron en la garganta como espinas de erizo de mar.
La abuela lo empujó al asiento trasero. Pagó a los primos con un fajo de billetes arrugados, regálenselo a quien quiera. Pero sáquenmelo de delante. Y el coche se alejó traqueteando por las callejuelas hacia la estación de tren. Aquella separación no fue un adiós, fue un asesinato lento. Yo seguí viviendo en esa casa hueca, comiendo el pan duro de la culpa. La abuela me mimaba más. Me compraba camisas blancas para las procesiones y me inscribió en la cofradía de la Vera Cruz. Como si mi obediencia pudiera expiar el pecado de mi hermano. Pero cada noche, cuando el viento del poniente gemía en las persianas, yo revivía ese abrazo final. ¿Por qué no grité? ¿Por qué no me subí al coche con él? El mar de Cádiz, con sus olas que lamían la playa de la Victoria. Parecía burlarse de mí, olas que van y vienen. Pero nunca devuelven lo perdido. Los años se deslizaron como arena entre los dedos. Me gradué. Encontré trabajo en una oficina de importaciones en el puerto, donde el olor a brea y a pescado fresco me recordaba que la vida seguía, aunque coja. Me casé con Elena, una chica de ojos castaños y risa fácil que conocí en la romería del Rocío. Ella era maestra en un colegio de la Viña, y sus manos olían a tiza y a esperanza. Tuvimos a Lucía, nuestra hija, con rizos rubios que bailaban como las olas en tormenta. Pero en el fondo de mi pecho, Julián era una herida abierta, supurando en silencio. La abuela murió cuando yo tenía 25, llevándose su secreto al cielo o al infierno, dependiendo de quien contara la historia. En su testamento, me dejó la casa y una carta: cuida de lo que queda de esta familia. Álvaro. Olvida lo que no se puede salvar. Olvidar. Qué palabra tan traicionera. Cada Pascua, en la misa mayor de la Catedral de Cádiz, buscaba su rostro en la multitud. Cada verano, cuando las playas se llenaban de turistas con sus cuerpos aceitados, imaginaba que lo vería caminando por el paseo marítimo, con esa sonrisa que iluminaba más que el faro de San Sebastián. Pero nada. Solo el eco de su voz en mi cabeza, cantando boleros en la ducha o tarareando saetas en la Cuaresma. Elena lo sabía todo, le conté una noche de insomnio, con el sudor pegándome la sábana a la espalda. Búscalo, me dijo, apretando mi mano. El amor no se regala como un mueble viejo. Pero el miedo era un ancla, ¿y si lo encontraba y él me odiaba? ¿Y si su vida era un desastre por mi culpa? Así pasé 30 años, construyendo castillos de arena sobre la playa de mi conciencia. Lucía creció. Se fue a estudiar a Madrid. Y Elena y yo nos convertimos en esos gaditanos de mediana edad que charlan en las terrazas del balneario sobre el precio del atún y el calor que no da tregua. Hasta aquella mañana de domingo, el 15 de junio de 2025, cuando el sol entraba a raudales por las vidrieras de la catedral. Había ido a misa solo, porque Elena tenía resfriado y prefería el café en casa. Me senté en el banco de madera gastada, el mismo donde mi abuela nos arrastraba de niños. Y cerré los ojos esperando el sermón del padre Manuel sobre la redención. Entonces, la voz. Un tenor puro, como el vino de Jerez en la garganta, rompió el silencio con el Ave María de Schubert. No era un coro anodino, era un lamento personal. Cada nota cargada de un dolor que me erizó la piel. Abrí los ojos y lo vi, de pie junto al altar, con una sotana negra que le caía como alas de cuervo. El cabello ahora gris en las sienes pero aún revuelto. Los ojos verdes fijos en un punto lejano del techo abovedado. Julián.
Mi hermano. Cantando como si el cielo se hubiera abierto solo para él. El mundo se detuvo. Mi corazón martilleó contra las costillas. Y un sudor frío me bajó por la espina dorsal. ¿Era un sueño? ¿Un truco de la luz gaditana? ¿Que juega con las sombras como un ladrón? Pero no. Cuando terminó la pieza y el aplauso educado llenó la nave. Él bajó del presbiterio y se mezcló con los feligreses, repartiendo bendiciones con una sonrisa serena. Me levanté, las piernas temblando como cañas en el viento de levante. Y avancé hacia él entre la multitud. Julián, murmuré. Pero mi voz se perdió en el bullicio. Él se giró. Y por un segundo, el tiempo se deshizo en hilos. Sus ojos se clavaron en los míos. Y vi el reconocimiento, un destello de sorpresa. De rabia contenida. De algo que parecía perdón. Álvaro. Dijo simplemente. Extendiendo la mano. Pero en lugar de estrechársela, lo abracé. Fuerte. Como aquella mañana de hace 30 años. Y en ese abrazo, oí el mar romper en mi alma, olas de culpa. De amor. De todo lo que nunca dije. El abrazo duró lo que un suspiro en la eternidad. Pero para mí fue el fin de un desierto. Su cuerpo. Más delgado de lo que recordaba. Pero aún fuerte como el de un marinero curtido. Se tensó al principio. Como si mi tacto fuera un hierro al rojo. Luego. Se relajó. Y sentí sus manos en mi espalda. Palmeando con la misma ternura con la que me consolaba de niño después de una pesadilla. Hermano. Murmuró contra mi hombro. Y esa palabra fue un bálsamo y un veneno a la vez. Alrededor. La catedral bullía de vida, el aroma a incienso se mezclaba con el perfume barato de las beatas. Y el órgano susurraba una melodía residual como un eco de fantasmas. Nos apartamos. Y lo miré de verdad. 30 años habían tallado surcos en su rostro, arrugas de risa alrededor de los ojos. Una cicatriz fina en la mandíbula que no recordaba. Y una paz en la mirada que yo nunca había tenido. Llevaba un alzacuellos discreto bajo la chaqueta. Señal de que era más que un simple cantor, era parte de la iglesia. Un hombre de Dios en una ciudad donde la fe y el pecado bailan sardanas en cada esquina. ¿Cómo? Balbuceé. La lengua torpe como si hubiera bebido demasiado manzanilla la noche anterior. Él sonrió. Una sonrisa torcida que me recordó al Julián de 15 años. El que robaba mangos del mercado y me los guardaba en el bolsillo. Vamos fuera. Álvaro. El aire de Cádiz siempre aclara las ideas. Su voz era la misma, ronca en los bordes. Como el graznido de las gaviotas sobre el muelle. Salimos a la plaza del Catedral, donde el sol de mediodía caía a plomo sobre los naranjos en flor. Nos sentamos en un banco de hierro forjado, frente a la estatua de Colón que mira al mar como si aún esperara noticias de las Indias. El bullicio de la ciudad nos envolvió, vendedores ambulantes gritando churros calientes. Turistas con cámaras colgadas al cuello posando para selfies. Y el lejano rumor de las olas chocando contra el rompeolas. Me contó su historia en fragmentos. Como si temiera que un torrente lo arrastrara de nuevo al pasado. Los primos de Sevilla lo llevaron a un internado católico en las afueras de la ciudad. Un lugar de paredes grises y reglas de hierro donde los chicos como él eran corregidos con oraciones y castigos. Me regalaron como a un mueble roto. Álvaro. La abuela pagó para que me lavaran el alma. Su voz se quebró en esa frase.
Y vi el esfuerzo por mantener la compostura. Los nudillos blancos aferrados al borde del banco. Allí. En el frío de aquellas aulas. Julián había aprendido a enterrar su fuego. Se refugió en el coro, donde la música era un escudo, notas altas que elevaban el dolor por encima del techo, haciendo que Dios pareciera escuchar. Pero no todo fue penitencia. En el internado conoció a un profesor de música. Un hombre mayor con ojos tristes y manos que tocaban el piano como si curaran heridas. No hubo escándalo, solo conversaciones nocturnas sobre arte y fe. Sobre cómo el amor, incluso el prohibido, era un regalo divino malentendido. Me salvó. En cierto modo, dijo Julián, mirando al horizonte donde el mar se fundía con el cielo. De Sevilla pasó a Granada, estudiando en la Alhambra las armonías árabes que impregnan el cantejondo. Y luego a Roma, becado por la Iglesia para perfeccionar su voz en el Vaticano. Ironía. ¿No? El hijo pródigo regresa como sacerdote. Pero no soy cura. Álvaro. Solo un tenor que canta para los perdidos. Yo escuchaba. El estómago revuelto como después de una travesía en falúa. Cada palabra suya era un espejo que reflejaba mi propia cobardía. ¿Y yo? ¿Qué has oído de mí? Pregunté, temiendo la respuesta. Él se encogió de hombros, quitándole hierro al momento. La abuela murió sin mencionarte a ti en sus cartas. Pero Cádiz es pequeña, las lenguas largas viajan. Sé que te casaste. Que tienes una hija. Lucía. ¿Verdad? Estudió en Madrid. Asentí, atónito. ¿Cómo lo sabía? Un amigo común. El mundo es redondo. Hermano. Como el mar que nos vio nacer. Hablamos de trivialidades entonces. Para no ahogarnos en el abismo. Del carnaval de 2023. Donde las chirigotas se burlaban de los políticos con rimas afiladas como navajas de Albacete. De la Feria del Caballo en Jerez. Donde el rebujito sabe a verano eterno. Pero bajo la charla ligera. El elefante en la plaza era evidente, la noche en que se fue. ¿Por qué no viniste conmigo? Preguntó al fin. Su voz baja como el murmullo de la fuente cercana. Me quedé mudo. El sol quemándome la nuca. Tenía miedo. Julián. Miedo a que me regalaran a mí también. Miedo a que el mundo nos aplastara como a almejas en la arena. Él no me juzgó. En cambio, puso su mano en mi rodilla. Un gesto simple que valía más que cualquier absolución papal. El miedo es el verdadero pecado. Álvaro. Pero aquí estamos. Sobrevivimos. Almorzamos en una taberna del barrio de Santa María, donde el jamón ibérico se cortaba en lonchas translúcidas y el vino tinto de la zona manchaba los labios como sangre dulce. Elena llamó entonces, preguntando si volvería para la siesta. Trae a alguien especial, le dije. Y colgué con el corazón acelerado. Esa tarde lo llevé a casa, un piso modesto en el Cortijo de San Isidro, con balcones que dan al campo del sur y al rumor perpetuo del océano. Elena lo abrazó como a un viejo amigo. ¿Sin preguntas? Solo con esa calidez andaluza que disuelve tensiones como el azucarillo en el café. Lucía no estaba. Pero le mostramos fotos, su graduación. Su primer empleo en una galería de arte. Julián tocó una guitarra vieja que guardábamos en el armario.
Y entonó una copla flamenca sobre hermanos separados por el viento. En la playa de la Caleta, dos almas se partieron. Una al norte, otra al sur. Pero el mar las reunió. Improvisó. Y Elena aplaudió con lágrimas en los ojos. Esa noche, dormí en el sofá para dejarle mi cama. Pero él insistió en el suelo: he dormido en peores sitios. Hermano. Los días siguientes fueron un bálsamo robado al tiempo. Paseamos por el parque genovés, donde los pavos reales graznan como almas en pena. Y comimos espetos de sardinas en la playa de Valdelagrana. El humo subiendo en espirales hacia un cielo sin nubes. Hablamos de todo y de nada, de cómo Cádiz había cambiado con los cruceros que vomitan turistas. De cómo el cambio climático hacía el levante más feroz. Pero el pasado acechaba, como las sombras alargadas al atardecer. Una noche, sentados en la terraza con una botella de fino, Julián confesó: no te odio, Álvaro. Pero duele saber que callaste. La abuela me escribió una vez, años después. Decía que se arrepentía, pero que Dios la había perdonado. Yo no pude. Sus palabras me golpearon como una ola traicionera. Me levanté, el vaso temblando en mi mano, y caminé hasta la barandilla. Abajo, las luces de la ciudad parpadeaban como estrellas caídas. Lo sé. Y cada día lo pago. Lucía pregunta por qué lloro en las misas. Elena me mira como si yo fuera un barco a la deriva. Él se acercó, poniéndome la mano en el hombro. Entonces, empecemos de nuevo. ¿Sin deudas? Asentí. Pero en el fondo, sabía que las grietas no se sellan con promesas. Cádiz, con su historia de asedios y redenciones, me enseñaba que el pasado es como el fango del mar: se asienta, pero un movimiento lo revuelve todo. La euforia de los primeros días se convirtió en una rutina frágil, como el equilibrio de un funámbulo sobre las murallas almohadilladas. Julián se quedó en Cádiz, alquilando una habitación en una pensión cerca de la Plaza de las Flores, donde las bugambillas trepaban por las fachadas como venas púrpuras. Decía que necesitaban respirar el aire de casa antes de volver a sus giras por las catedrales de Andalucía. Yo lo creía. Pero en sus ojos veía el peso de lo no dicho, la vica CH que había fermentado en silencio durante 3 décadas. Como el vino en las bodegas de Sanlúcar. Empezamos a reconstruir puentes. Los domingos, después de misa, donde su voz ahora era un imán para los devotos, que lo llamaban el ángel gaditano. Íbamos a la taberna El Faro. Un antro con azulejos sevillanos y mesas pegajosas de tanto vino derramado. Allí, entre platos de tortillitas de camarones y croquetas de puchero, él me contaba anécdotas de su vida errante. En Roma, había cantado para el Papa en una Navidad nevada, su aliento formando nubes en el aire gélido de la Basílica de San Pedro. Pensé en ti entonces, Álvaro. En cómo habrías odiado el frío. Yo reía, pero el corazón se me encogía. Yo, que nunca había salido de Andalucía, encadenado a mi rutina de oficina y familia. Pero bajo las risas, la de Nenen crecía. Julián evitaba hablar de amores. Mencionaba amigos en sus viajes, un organista en Córdoba, un director de coro en Málaga. Pero sus ojos se nublaban, como el cielo antes de un aguacero de otoño. Una tarde, mientras paseábamos por el Alameda Apodaca,
con el viento trayendo olores de salitre y algas. Lo confronté. Dime la verdad. Julián. ¿Qué te hicieron esos primos? ¿Qué te quitaron? Se paró, apoyándose en la balaustrada que da al arsenal. El mar estaba picado. Olas grises chocando contra los diques con furia contenida. Me quitaron la juventud. Hermano. En Sevilla. Me encerraron en una habitación con Biblias y azotes. Decían que era posesión demoníaca. Que mi enfermedad se curaba con flagelación. Su voz era un hilo, tembloroso como la caña de pescar de un viejo en la orilla. Recordaba noches de vigilia, orando hasta que las rodillas sangraban en el suelo de piedra. Y días en que lo obligaban a ver vídeos de familias normales. Como si el amor entre hombres fuera una aberración genética. Una vez intenté escapar. Me pillaron en la estación de Santa Justa. Con solo 15 años y un billete robado. Me devolvieron a la abuela. Ella lloró entonces. Álvaro. Lloró y me dijo, vuelve a Cádiz cuando seas hombre de verdad. Hombre de verdad. La frase me revolvió las tripas. ¿Qué significaba eso en una tierra donde los hombres bailan sevillanas con orgullo y las mujeres mandan en las cocinas? Julián había vuelto a los 18. Solo para encontrar la casa vacía de vida. La abuela lo recibió con brazos abiertos. Pero con condiciones, cásate. Ten hijos. O no entres. Él eligió la música. El refugio de las notas que no juzgan. Se fue a Granada. Donde el Albaicín es un laberinto de teterías y susurros moriscos. Y allí encontró amantes fugaces, un pintor con manos manchadas de óleo. Un bailarín que se movía como el duende por las cuevas del Sacromonte. Eran amores de paso. Álvaro. Como las gaviotas que roban migas en la playa. Nunca duraban. Porque yo llevaba el estigma grabado en la piel. Yo escuchaba. La garganta apretada por la rabia sorda. Rabia hacia la abuela. Esa mujer que nos había parido en espíritu y nos había enterrado vivos. Rabia hacia mí mismo. Por haberla dejado hacer. En casa. Elena notaba mi agitación, las noches las pasaba dando vueltas en la cama. El ventilador zumbando como un mosquito en mi oído. Estás reviviendo el trauma. Me decía ella. Masajeándome las sienes con aceite de oliva. Pero no era solo trauma, era una deuda que crecía como la marea alta. Amenazando con inundar todo. Una semana después. El DNN estalló en una forma sutil. Como el primer trueno lejano. Invitamos a Julián a cenar en casa. Un potaje de garbanzos con espinacas que Elena preparó con el mimo de una ofrenda. Lucía había vuelto de Madrid por el fin de semana. Y su curiosidad era un torbellino, eres famoso. ¿Tío Julián? ¿Has cantado en la tele? Él rió. Contándole historias de conciertos en la mezquita de Córdoba. Donde el eco multiplica las voces hasta el infinito. Pero durante el postre, torrijas empapadas en miel. Sonó el teléfono de Julián. Contestó en voz baja. Apartándose al balcón. Y su rostro cambió, la serenidad se resquebrajó como yeso viejo. Era un viejo amigo. Me confesó después. Cuando Lucía se fue a su habitación. Un amante de Granada. Enfermo de sida. Que lo llamaba en las noches de insomnio. Me culpa por haberlo dejado. Álvaro. Dice que yo le transmití el virus. Aunque sepamos que no es verdad.
Las palabras colgaron en el aire como humo de tabaco rancio. Yo no supe qué decir, en Cádiz. El SIDA era un fantasma de los 80. Susurrado en las farmacias donde se venden preservativos con vergüenza. Lo visito cuando paso por allí. Pero duele. ¿Sabes? Duele ver cómo el amor se pudre en hospitales estériles. Aquella confesión me dejó desnudo. Mi vida. Con su estabilidad de hipoteca y cenas familiares. Parecía un insulto a su caos. Empecé a cuestionarme todo, ¿era mi matrimonio una jaula dorada? ¿Elena y yo nos amábamos de verdad? ¿O solo por costumbre? ¿Como los gaditanos que van al mismo bar todos los viernes? Una mañana. Solo en la oficina. Con el puerto bullendo de grúas y contenedores. Escribí una carta a Julián que nunca envié: perdóname por no ser el hermano que merecías. Por dejar que te regalaran como a un paquete indeseado. El Vic ACHAM se filtraba en todo. En las misas. Cuando Julián cantaba. La gente aplaudía. Pero yo veía las miradas, las beatas chismorreando sobre el cura soltero que canta como un querubín. En las calles. Donde los murales de carnaval satirizan todo. Imaginaba grafitis sobre nosotros, gemelos separados por el odio. Reunidos por la culpa. ¿Y en casa? Elena me confrontaba: si no hablas con él de lo que duele. Esto nos destruirá a todos. Ella tenía razón, el silencio era el verdadero asesino. El que había permitido que la abuela nos partiera en dos. Así. Un atardecer de julio. Con el calor pegajoso como una segunda piel. Lo invité a caminar por la playa de la Gaviota. El sol se hundía en el horizonte, tiñendo el agua de oro líquido. Y las familias recogían sus sombrillas como nómadas. Necesitamos hablar de la noche que te fuiste. Le dije. Las palabras saliendo como piedras de un riñón. Él se paró. El arena crujiendo bajo sus zapatos. No. Álvaro. Habla tú primero. Dime por qué callaste. Y entonces. El turning point, las palabras brotaron. Un torrente que no pude detener. Le conté cómo. Después de su partida. Me masturbé esa noche pensando en él, no como hermano. Sino como el chico del callejón. Besando con hambre. Te amaba de forma equivocada. Julián. Y el miedo me paralizó. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Mezclándose con el sudor. Él me miró. No con horror. Sino con una tristeza profunda. Yo también. Hermano. Yo también. ¿El secreto? Enterrado 30 años. Salió a la luz como un náufrago a la deriva. Y en ese momento. Toqué fondo, el amor prohibido. El incesto velado en la sangre gemela. Era el verdadero pecado que nos había separado. Me derrumbé en la arena. El cuerpo sacudido por sollozos que el mar ahogaba. Julián se arrodilló a mi lado. Abrazándome como si fuéramos niños de nuevo. Pero el daño estaba hecho, el secreto nos había unido y destrozado a la vez. Telit. Me quedé allí hasta que la noche cayó. Las estrellas saliendo como ojos acusadores. No había redención inmediata, solo el vacío. El eco de lo que podría haber sido. El secreto revelado fue como abrir una compuerta en el dique de mi alma, el agua entró a raudales. Inundando todo a su paso. Aquella noche en la playa de la Gaviota. Después de mi confesión. Julián y yo nos quedamos sentados hasta que las luces de los barcos pesqueros parpadearon en la bahía como luciérnagas moribundas.
No hablamos más, las palabras se habían agotado. Dejando un silencio pesado como la niebla del amanecer en el salto del caballo. Él me ayudó a levantarme. Su brazo alrededor de mi cintura. Y caminamos de vuelta a la ciudad en mutismo. El crujir de la arena bajo nuestros pies el único sonido que rompía la quietud. Al día siguiente. El mundo parecía alterado. En la oficina. Los informes de importaciones se desdibujaban en la pantalla del ordenador, el olor a café solo y papeles viejos me asfixiaba. Elena lo notó esa noche. Cuando llegué a casa con los ojos enrojecidos y el alma hecha jirones. Cuéntamelo todo. Exigió. Sirviéndome un plato de gazpacho frío que no toqué. Y lo hice, el beso en el callejón. Mi silencio cómplice. La confesión en la playa. Ella escuchó sin interrumpir. Sus manos quietas sobre la mesa de formica. El reloj de pared marcando segundos como latidos de un corazón ajeno. Cuando terminé. Se levantó y me abrazó. No con pasión. Sino con la ternura de quien consuela a un niño perdido. Has cargado solo demasiado tiempo. Álvaro. Pero esto cambia las cosas. Cambia las cosas. Qué eufemismo tan cruel. Al día siguiente. Julián canceló una gira por las catedrales de Jaén y Úbeda. Necesito tiempo. Me dijo por teléfono. Su voz ronca como después de una noche de coplas. Nos encontramos en el castillo de Santa Catalina. Un bastión en ruinas que domina la bahía. Donde el viento del Atlántico azota las almenas como un látigo. Allí. Entre cañones oxidados y grafitis de enamorados. Hablamos de verdad. No fue solo deseo. Álvaro. Confesó él. Mirando al horizonte donde las olas se rompían en espuma blanca. Era amor. El tipo de amor que los gemelos sienten. Pero torcido por el secreto. La abuela lo olió. Por eso me regaló. No solo por el chico del fútbol, por nosotros. Sus palabras me desgarraron. Recordé flashes, las duchas compartidas después de jugar al fútbol en el campo de Las Palmas. Nuestras risas ahogadas bajo las sábanas en noches de tormenta. La forma en que su mano rozaba la mía al cruzar la calle. ¿Era incesto? ¿O solo la intimidad brutal de los gemelos? ¿Amplificada por la soledad de nuestra infancia? En Cádiz. Donde las familias son redes apretadas y los secretos se susurran en las saetas de la Semana Santa. Eso era dinamita. Podríamos haberlo enfrentado juntos. Dije. La voz quebrada por el salitre en el aire. Él negó con la cabeza. Éramos niños. Y la abuela era la ley. Pero el turning point no terminó en la playa, se extendió como una marea negra. Lucía. Que había oído fragmentos de nuestras conversaciones. Me confrontó una tarde en la cocina. Papá. ¿Tío Julián es gay? ¿Y tú? ¿Lo amas? Sus ojos. Tan parecidos a los míos. Me perforaron. Le expliqué lo mejor que pude, el amor familiar. Torcido por el trauma. Ella. Con la sabiduría de sus 25 años. Me abrazó. Entonces. Ayúdalo a sanar. Y a ti mismo. Pero el telit me tenía atrapado, pasé noches en vela. Caminando por el barrio de la Laguna. Donde las luces de los bares parpadean como promesas rotas. Julián. Por su parte. Se sumergió en el trabajo. Cantaba en misas y conciertos locales. Su voz elevándose en la catedral como un puente hacia el cielo.
Pero lo veía cambiado, más delgado. Con ojeras que el maquillaje del escenario no ocultaba. Una noche. Después de un recital en el Gran Teatro Falla, donde el público aplaudió de pie su interpretación de la saeta de Loyola. Me confesó en el camerino, el secreto me está comiendo vivo. Álvaro. Quiero irme de Cádiz. Empezar de cero en otra parte. Sus palabras fueron un puñetazo. ¿Irte? ¿Otra vez? Él suspiró, quitándose el alzacuellos como si fuera una soga. No por ti. Por mí. Este lugar huele a recuerdos podridos. El pánico me invadió. Sin él. ¿Qué quedaba de mí? Elena. Sintiendo la tormenta. Organizó una cena familiar en el restaurante El Faro. Con vistas al puerto donde los barcos se mecían como cunas. Allí. Bajo la luz tenue de las lámparas de aceite. Intentamos tejer lazos. Lucía trajo fotos antiguas que había encontrado en el desván de la abuela, nosotros dos. De niños. Con cañas de pescar en la playa de Camposoto. Sonriendo al sol. Mirad qué felices. Dijo ella. Y por un momento. El tiempo se detuvo. Pero bajo la mesa. La mano de Julián rozó la mía. Un gesto inocente que me quemó como brasa. Esa noche. Solo en casa, Elena había insistido en que Julián durmiera allí. El clímax se gestó en la oscuridad. Él entró en mi habitación pasada la medianoche. La luna filtrándose por las persianas como plata líquida. No puedo dormir. Murmuró. Sentándose al borde de la cama. Hablamos en susurros, de sueños no cumplidos. De amores perdidos. Su mano encontró la mía. Y el roce fue eléctrico. Un eco del pasado. Julián. No. Dije. Pero mi cuerpo traicionaba mis palabras. Nos besamos entonces. No como hermanos. Sino como hombres hambrientos. El deseo reprimido estallando como pólvora en las fiestas de San Juan. Fue breve. Torpe. Cargado de culpa. Después. Yacimos lado a lado. El sudor enfriándose en la piel. El silencio roto solo por el tic-tac del reloj. Esto no cambia nada. Susurró él. O lo cambia todo. Al amanecer. Se fue sin despedirse. Dejando una nota, perdóname. Hermano. Necesito espacio. El clímax no fue ruidoso, fue un quiebre interno. El momento en que rechacé el silencio que nos había definido. Grité su nombre en la playa vacía. Las olas llevándose mi voz como un secreto más. Pero él ya no estaba. Y yo. Por primera vez. Me negué a perseguirlo en vano. El vacío después de su partida fue un abismo que Cádiz amplificaba con su belleza cruel. Las calles del casco antiguo. Con sus arcos mudéjares y patios floridos. Parecían burlarse de mí, fachadas encaladas que ocultaban dolores como el mío. Elena. Con su paciencia de santa. Me cubrió las espaldas en el trabajo. Inventando excusas sobre asuntos familiares mientras yo vagaba por la ciudad como un fantasma. Lucía. Desde Madrid. Me enviaba mensajes, papá. Respira. El amor no se pierde, se transforma. ¿Pero el transformarse en qué? ¿En arrepentimiento eterno? Julián no respondía a mis llamadas. Su teléfono iba directo al buzón.
Una voz grabada que ahora sonaba como un requiem: dejad vuestro mensaje después del tono. Busqué pistas en las redes de la iglesia, un concierto cancelado en la Catedral de Sevilla. Un rumor de que había pedido una excedencia. En el bar El Trepador, donde los parroquianos chismorrean sobre todo. Oí susurros: el cantor se ha ido al interior. A un retiro en Ronda. Ronda. Con sus puentes colgantes sobre el Tajo. Un lugar de saltos al vacío. El miedo me roía, ¿y si saltaba de verdad? Decidí ir tras él. Elena me preparó una mochila con fiambres y una botella de agua. Tráelo de vuelta. O tráete a ti mismo. Conduje el viejo Seat por la AP4. El paisaje andaluz desplegándose como un tapiz, olivares plateados bajo el sol implacable. Pueblos blancos encaramados en colinas como nidos de águilas. Llegué a Ronda al atardecer. El cielo sangrando naranja sobre el puente nuevo. Pregunté en el convento de las Agustinas, donde los frailes murmuraban oraciones como vientos secos. Sí. El señor Julián está aquí. En silencio absoluto. Lo encontré en el claustro. Sentado en un banco de piedra. Rodeado de cipreses que susurraban secretos al viento. Estaba más delgado. La piel tirante sobre los pómulos. Pero sus ojos brillaban con una claridad nueva. Álvaro. Dijo. Sin sorpresa. Como si me esperara. Nos abrazamos. Pero esta vez sin fuego, solo el calor de la sangre compartida. Caminamos por los senderos empedrados. El aroma a romero y tierra húmeda llenando el aire. Vine a rechazar el silencio para siempre. Le dije. Y a decirte que, pase lo que pase, eres mi hermano. Mi amor. En todas sus formas retorcidas. Él asintió. Las lágrimas surcando su rostro como riachuelos en el Tajo. Hablamos horas, del beso en la playa. No como pecado, sino como catarsis. Fue el cierre. No el principio. Dijo. Necesitábamos tocar el fondo para subir. Me contó su decisión: quedarse en Ronda un tiempo. Componiendo música sacra con ecos flamencos. Un puente entre su pasado y su fe. La iglesia no es mi cárcel. Álvaro. Es mi voz. Y yo. Por primera vez. Lo creí. No necesitaba que volviera a Cádiz, necesitaba que fuera libre. De vuelta en casa. El Uca Otrao se desplegó con lentitud misericordiosa. Elena y yo hablamos de verdad, de nuestra intimidad enfriada por los años. De cómo mi secreto había sido una sombra en nuestra cama. Te amo. Pero necesito espacio para respirar. Me dijo una noche. Mientras cenábamos salmorejo en el balcón. No fue un divorcio, fue una reconfiguración. Como los barcos que se reparan en dique seco. Ella se mudó temporalmente a casa de su hermana en el puerto de Santa María. Llevándose risas y recuerdos. Pero dejando la puerta entreabierta. Lucía. Mi ancla. Vino a pasar el agosto. Paseamos por la playa de Bolonia, donde las dunas susurran secretos romanos. Y le conté todo. Eres valiente. Papá. Dijo. Enterrando los pies en la arena caliente. La familia no es sangre, es elección. Ella me ayudó a limpiar la casa de la abuela. Desenterrando cartas amarillentas, una de Julián a doña Carmen. Nunca enviada. Donde perdonaba con palabras que cortaban como vidrio. Madre. El amor no se regala.
Se cultiva. Como los limoneros de tu patio. La quemamos en una hoguera en la playa de la Victoria. Las llamas danzando como almas liberadas. El humo subiendo al cielo estrellado. Julián empezó a llamar. Primero con mensajes de voz, fragmentos de nuevas composiciones. Su tenor elevándose sobre el rumor de cascadas en ronda. Luego. Visitas esporádicas, un fin de semana en Cádiz. Cantando en la misa de la Merced. Donde la gente lloraba sin saber por qué. La abuela. En espíritu. Pagaba su deuda, en sueños. La veía arrodillada en el patio. Pidiendo perdón con rosario en mano. No la odié más, la compadecí. Una mujer rota por su propia fe torcida. La cura no fue lineal, hubo recaídas. Una noche de tormenta. Cuando el levante azotaba las persianas como un amante furioso. Me masturbé pensando en él. La culpa mezclándose con el placer como sal en la herida. Pero al amanecer. Lo llamé, estoy bien. Solo humano. Él rió. Al otro lado de la línea, todos lo somos. Hermano. Elena volvió en septiembre. Con una propuesta, terapia de pareja en un centro de Jerez. Donde psicólogos andaluces hablan con acento cálido de traumas y redenciones. Fuimos. Y allí. Entre tazas de té de hierbas. Reconstruimos, no como antes. Sino mejor. Con grietas que dejan pasar la luz. Julián compuso una pieza para nosotros, Gemelos del Mar. Estrenada en la catedral en Nochebuena. Su voz. Ahora madura como el moscatel. Llenó la nave, letras sobre olas que separan y unen. Sobre amores que no caben en palabras. Elena lloró. Lucía aplaudió. Y yo. En el banco de madera. Sentí el perdón, no mío. Sino del universo gaditano. Que todo lo absorbe y transforma. Los meses se convirtieron en estaciones con la fluidez del Guadalquivir, otoños de vendimia en los viñedos cercanos. Inviernos suaves donde la lluvia pinta los charcos como óleos impresionistas. Cádiz. Con su ritmo de siestas y tapas. Me acunó en una normalidad nueva. Tejida con hilos de vulnerabilidad. Julián se instaló definitivamente en la ciudad. Alquilando un piso en el barrio de San Felipe Neri. Con vistas al convento donde se firmó la Constitución de 1812, un recordatorio de que las revoluciones empiezan con palabras valientes. Nuestra relación se asentó en un equilibrio delicado, hermanos ante el mundo. Confidentes en la penumbra de las confidencias. Paseábamos por el mercado central. Comprando caballas frescas y pimientos de padrón que picaban como recuerdos inesperados. Él cantaba en eventos locales, bodas en el balneario de La Palma. Funerales en la iglesia de San Pablo. Y su fama creció como la hiedra en las murallas, el tenor de las almas perdidas. Lo llamaban en los periódicos de Diario de Cádiz. Yo. Por mi parte. Ascendí en la oficina del puerto. Supervisando envíos a América que me recordaban las travesías de Colón. Elena y yo florecimos en la separación temporal, volvimos a enamorarnos en citas improvisadas, un atardecer en el castillo de San Sebastián. Comiendo chicharrones en un puesto callejero. El secreto te liberó. No nos destruyó. Me dijo una noche. Sus dedos entrelazados con los míos bajo las sábanas. Lucía. Ahora con novio, un arquitecto que restauraba casas señoriales en el casco viejo. Traía vida a la casa, cenas ruidosas con vino de la tierra y debates sobre arte y fe. Tío Julián. ¿Por qué no escribes una ópera sobre nosotros? Bromeaba ella. Y él prometía, algún día. Sobrina.
Con finales felices. Pero la TRGA de la abuela resonaba en ecos sutiles. En el desván. Encontramos su diario, páginas ajadas donde confesaba su arrepentimiento. Escrito con letra temblorosa. Regalé a mi sangre por miedo al juicio divino. Que Dios me condene si no lo merezco. Lo leímos en voz alta una noche de Todos los Santos. Con velas parpadeando en el patio. Y sentimos no lástima, sino cierre. Ella había pagado en vida, soledad en esa casa que ahora era mía. Noches de rosario interminable. Su fantasma ya no acechaba, se había disuelto en el viento poniente. Julián encontró paz en su fe. No como dogma, sino como melodía. Colaboró con una asociación LGBT en Sevilla. Cantando en vigilias por la visibilidad. Su voz un himno a la aceptación. Dios no regala almas, las crea diversas. Decía en entrevistas. Y Cádiz. Tierra de tolerancia disfrazada de devoción. Lo aplaudía. Yo. Liberado del silencio. Hablé en una charla de la cofradía, el amor familiar no tiene etiquetas, solo latidos. La gente murmuró al principio. Pero luego asintieron. Porque en Andalucía. El corazón manda sobre la razón. Un año después del reencuentro. Organizamos una celebración en la playa de la Caleta, una paella para 20. Con amigos y familia. El sol poniéndose como una hostia consagrada. Julián cantó una saeta improvisada. Su voz elevándose sobre el rumor de las olas, dos mitades del mismo mar. Separadas por tormenta. Unidas en la orilla eterna. Bailamos entonces. Elena en mis brazos. Lucía con su novio. Julián solo pero entero. El mar. Testigo eterno. Lamía la arena con ternura. Hoy. Miro al horizonte desde mi balcón en el Cortijo. Con el faro de Tarifa parpadeando a lo lejos. Julián vive a 2 calles. Y cenamos juntos los viernes. Compartiendo vino y silencios cómodos. Elena y yo planeamos un viaje a Roma, irónico. ¿No? Y Lucía habla de boda en la catedral. La vida no es un final feliz de cuento, es un flamenco eterno. Con pasos torpes y giros inesperados. Pero en el fondo. Sé la verdad, el amor no se regala. Se reclama. Se canta. Se vive. ¿Y si la abuela nos viera ahora? Sonreiría. Quizás. Con labios temblorosos. O lloraría. Lavando culpas en lágrimas saladas. Da igual. En Cádiz. El mar todo lo perdona. ¿Y nosotros? Al fin. Navegamos libres.